Ji̱n mi cɔal ɛ yɛ Nuɛr Wɛw kä kɔn tëë cakɛ kiɛ ca wut mi cɔal i̱ Kuɔl ɛ Manyaŋ. Ɣöö ba cɔl i̱ Nuɛr Wɛwni. Ɛn i̱ ciɛ cak Nuɛri. Kɛ ɣöö ci Nuɛr a dee kuɛth kä ruaadɛ mi cakɛ jɛn. Ca cak yɛ ja̱a̱ŋ i̱ yɔm mi ca kulɛ wä kɛk ɛ jɛ bia kulɛ gaak cɛ thuɔ̱k ɛ tuŋ ɛmɔni. Kä mi ŋäc jɛn ɣöö yɛn te yɛn i̱ kumɛ nɔmɔ kumɛ kä kɔn diaal ŋun akɛ do̱r mi cɔal Nuɛr ɔ kä te yɛn thi̱n. Yɛn politician kɔ diaal ŋi̱ yɛn ɛ pi̱i̱n ɣöö nɛmɛ kumɛdan kɛ ɣöö kumɛ nɔmɔ ci ɣɔ̱k kɔn diaal cikɛ cuk. Ci bɛl kɔn diaal cikɛ cuk. Mani kɔn kɛn gua̱ni kɔn mɛtdan ɛ kɛn dee mi niak kap kɛ wäthkiɛn kɛ ɣöö bi dhɔraani bɛ gɔaa. Ɛŋu ba bi näk thok duëël kɛl ɔni kä cia ri̱t yɛn nɛy ti la Nuɛr Wɛwni. Kɛ ɣöö ciöt ɛmɔ ciɛ cak nɛy. Niɛn ɛmɔ ciöt ɛmɔ te ci nɛy lo̱k kɛ ɣöö ca nɛy ben ba mɛ kɔn nɛy ti cia Nuɛr Wɛwni kɛ ɣöö naŋ ciöt mi cɔal i̱ Nuɛr naŋ ɛ kɔn rɛy kɔn diaal. Dee jiö ruac ci ruac ruac mi jiääk kɛ ɣöö mi kulɛ tɛth kɛ lɔcdɛ bä ɛn ɣöö la jal a thil ram mi ci tetɛ pat. Kɔn nɛy ti te kutdu dee diw dɔ̱ŋ dee ka kɛɛrɛwni. Dee jiö gua̱ndi̱t nyɔkni nyuur kä cɛri. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial di̱t ni mi gɔaa. Ɛ te ɣän nyɛ ma mual diaal yɛ kɔn i̱ guiy rɛy luaak Kuɔth ɛmɛn ɛmɛn rɛy community dan. Ɛn ɣöö ram mi cɛy-tan mi gua̱l luɔm mi go̱r ɣöö bi na dek la guur ni cɛy-tan ɛ cär kɛ jɛ mäni. Ni di Kuriciɛn te guur kä rɔ̱diɛn te cä guiy te kä media ɛn ma mual diaal lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Kuoth cuŋnikä. Kuoth Nhial ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ. Mi la lat ɛn ɣöö ji̱n jiäŋ ciɛl i̱ luɔt kä i̱ Kuoth cuŋni ji̱n ɣöö bɛ ji̱ naŋ nhial dee ji̱ nööŋ nɛy diaal bi nyuur rɛydiɛn ɛn ɛ nhɔk kɛnɛ kiɛ lo̱k kɛnɛ. Ca ji̱ dee naŋ nhial kɛ ɣöö ti yio̱w. Dee ji̱ naŋ nhial kɛ lätku lätku ti gɔw. Dee ji̱ naŋ nhial kɛ ruacdu ruacdu mi gua̱a̱ la raar kɛ metdan met kɔn dee wec. Ɛn tëëkɛ riet mi ca lar Martha Nyaatiɛm. Jɛn cɛ wä kä Gambɛlɛ tëëkɛ cieŋ mi ca kulɛ kuany. Ɛ la kuäär kɛn mi käp Gambɛlɛ kɛɛliw tëë ni kä Adith. Ca kulɛ kuany ɛ tëë jɔ̱ɔ̱r rɛy luaak Kuɔth kä Nuer Mission Network. Martha Nyaatiɛm ni kul ben jiök ka̱n mi nɛn ɣöö kuany ɛ ji̱ ti jɔ̱ɔ̱r. Ɛ bi nɛy diaal lar ɣöö baŋ tɔ̱ bakä ka̱m ŋak kä bi pa̱a̱th. Kɛ ka̱n ti ni Ethiopia rɛ kɔn diaal cua kuany ɛ tëë ni jɔ̱ɔ̱r. Kɛ gɔɔy lätni kɛ kamdɛ kɛnɛ Kuoth. Kɛnɛ nhökdɛ kɛ do̱rɛ mi cɔal i̱ Nuäär ciɛ yio̱w ca kuany kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Lɔcdɛ kulɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Mi la di̱t an la lan ɣöö lɔcdɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö Jesus cɛ kän kɛ nyin jiɛ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba naŋ nhial cäŋdɛ. Ɛ la raan a ti kɛ riet mi ri̱i̱t i̱ ciɛ mɛ te yɛn kä Jubɛ mɔni. Gatdɛ tɔɔdɛ pan kä jɛ cɛ ruac. Ka̱pkɛ nyiëëkun kä Jubɛ kä yɛn te yɛn kä kumɛ kä thil mi lat yɛnɛ. Kä ŋot ɛ bä lat i̱ jɛ kumɛ. Ŋu ka̱p ɛ gat i̱ nyɛn tian mɔ kä te kɛn kɛɛl kɛ. Kɛ däl ɛ ŋuɛn ɛ kɔn ɛ ti te jɔk wec tinɛ. I̱ lar nyam tɔɔndan ɣöö kɔn i̱ ba ŋä ben kep i̱ köö tin i̱ la ruac kɛ kɛ jɔk wec. Jɛn i̱ ɛ raan kumɛ ca ŋä guany ɛ gat Nuäär i̱ gat mi tɔt mi tɔt mi tɔt. Mi te rɛw jɛn run i̱ jɛ naŋ rɛw kärɔɔdiɛn. Ɛŋu ka̱pkɛ nɛɛkun ɔ kä wut ɛ cɔal i̱ Makuec Luɛthɛ kɛnɛ Tälpä ca nɛɛkiɛn käp. Ɛn lar Kuoth cuŋdä tɛ̈th lɔaac mac bɛ tuɔm kä nɛy diaal cikɛ Nuäärä kärɔ̱. Lia̱a̱ yɛ cop cu tecni kɔn diaal te mi yɛ thok duël Nuäärä kärɔ̱. Mëë ca lar gat Ithɛrɛl mëëdan ca gat Ithɛrɛl ca kɛ jiök ca Muthɛ jiök Muthɛ Kuoth jak ɣöö bä. Ɛ lat dee diaal nakä kɛ thuk tecnikun banɛ kɛ riɛm bä yɛ kulɛ ŋic kec gat Ithɛrɛl diaal bä kɛ näk. Ruacni Kuoth Nhial cieŋädan. Cieŋ mëë ci gat jɛ wä lar mëëdan ɛn ɣöö i̱ Kuoth Nhial cɛ na dee näk Kuoth Nhial a na näk. Cɛ wä tieckun diaal buɔyɛ kɛ kɛ riɛm kɛ ɣöö jiäk Kuɔth Nhial bi ben ɔ bi kec gaan diaal bi näk ɛ cɛ gaatkun bi jek. Cua thuk ti̱ni diaal cua kɛ bir kɛ riɛm. Cuɛ kec gaan diaal ki Ithɛrɛl cuɛ kɛ näk kɛ Kuoth Jɔw bä. Amäni kec leni. Kuoth Nhial mi cɛ wee jiäk kɛ ji̱ la gɛmɛ ji̱ mɛ ley kut i̱ cɛ ka̱m mi te dee cam. La gɛmɛ ji̱ mɛ mun cäŋ a bel yɛ dee piɛth thi̱n. Kɛ ji̱ lɔaacdɛ kɛ ji̱. Naŋ Nuääri ciɛ business. Näk Nuäärä mi na kɛ walɛ kɛ wär kɛnɛ cäŋ dɛr ciɛ bi nɛnɛ mi dee raan la ni jɛ i̱ bä kulɛ ria̱ŋ ɛ jɛ. Ɛ can kä ji̱ yɛn i̱ diaal i̱ ciɛ jek ɛn ɣöö bi dhɔran dup ɛ can kä yɛ ciɛ gɔɔy kä yɛ. Jɛn i̱ go̱o̱rä bä bɛ lat ɛ Kuɔth Nhial puɔth yɛn diaal i̱ video dee bä gäk i̱ thaak lat ɛ cop.